נו, ווען זיי וואלטן גערעדט אידיש אין טאג טעגליכן לעבן, אבער אבער דאס קען מען נישט פארלאנגען, מען קען האפן, און אין די זומער פראגראמען קען מען זיך באמיען אויסצולערנען די סטודענטן נישט נאר לייענען אידיש נאר אויך רעדן, אבער פארלאנגען ממש? נו, דאס הייסט מען קען פארלאנגען אבער מען קען נישט, קען זיך נישט ריכטן אז דער פארלאנג וועט מקוים ווערן. ווייל דאס איז אסאך שווערער. אמאל פארגעס איך ווי שווער דאס איז. אבער זייט מוחל. אויף אידיש איז דאך דא א ווערטל די שוויגער האט פארגעסן אז זי איז אליין אמאל געווען א שנור, יא? דאס רעדט זיך וועגן איינעם וואס איז איצט זייער גרויס ביי זיך און פארגעסט אז אמאל איז ער אויך געווען קליין, יא? איך פארגעס אמאל אז מיט א רעלאטיוו קורצער צייט צוריק, עס איז נישט אזוי קורץ אבער יא, מיט א צייט צוריק, מיט ניין נישט 20 יאר צוריק, יא זאל זיין מיט 30 יאר צוריק האב איך טאקע געקענט אידיש אבער נישט גוט געקענט, יא, איז אדער דעמאלט וואלט מען אויף מיר געזאגט אה ער קען אידיש, און אז מען איז מער ווי 5 יאר אלט וויל מען זיך נישט אפשטעלן ביי יעדן ווארט, זיך דארפן געבן א דערמאן ווי אזוי זאגט מען דאס און ווי אזוי זאגט מען דאס, און עס איז שווער צו רעדן א צווייטע שפראך, און ס'איז נאך שווערער אין שייכות מיט אידיש, ווייל מען קען נישט פארן אין אידישלאנד און זיך דארט אויסלערנען. און דאס וואס איך האב געהאט די זכיה צו וואוינען אויף בעינברידזש עוועניו און זיך דארט אויסלערנען, דאס איז א זעלטענע זאך, און היינט קען מען עס מער נישט טון, מען קען טאקע ווייטער וואוינען ביי ביילע גאטעסמאן, אבער די סביבה אין די אכציגער יארן זענען געווען די דריי משפחות, די שעכטערס, די גאטעסמאנס, די פישמאנס, און ארום האבן געוואוינט אויך אסאך אידיש רעדערס, דער עיקר עלטערע מענטשן, מען פלעגט זיי באגעגענען אין גאס, און ס'איז געווען מיט וועמען צו רעדן אידיש. דארטן איז געבליבן ביילע גאטעסמאן מיט איציק און זיין משפחה און שוין, און אלע אנדערע זענען מער נישטא, האבן זיך אדער ארויסגעצויגן אדער געשטארבן, איז איז נישטא אזא סביבה. און וואוינען אין וויליאמסבורג, פארשטייט זיך אז די חסידים ווילן נישט אז ס'זאלן זיך אויף זיי אראפלאזן א כאפטע אידישיסטן, וועלטליכע. אויב מען וויל ווערן א חסיד, אפשר וועט מען, אויב וועסט ווערן א חסיד וועט מען דיך אפשר צונעמען אדער אננעמען, אבער ביסט א וועלטליכער, ווער דארף דיך? פארקערט, זיי רעדן אידיש כדי זיי זאלן נישט נאר זיין אפגעזונדערט פון דער גויאישער וועלט, נאר פון דער אידיש-גויאישער וועלט אזוי צו זאגן, יא, זיי ווילן נישט האבן צו טון מיט דעם וואס מיט די וואס זיי וואלטן אוודאי אנגערופן אידישע גויים. און אז מען האט נישט קיין לאנגע פאות ביז צו דער ערד איז מען איז מען במילא א גוי ביי זיי. איז זייער שווער, איז זייער שווער, אפילו די מיט גוטע כוונות, וואס למשל איך באגעגן דא געוועזענע סטודענטן פון דער זומער פראגראם וואס זענען איצט פראפעסארן, און די וואס האבן ליב צו רעדן אידיש, אבער ס'איז שווער, ס'איז שווער, ס'איז זייער, ס'איז, מיר ווייסן ווי, וואס פאר א וויכטיגער טייל פון, פון, פון דעם מענטשנ'ס איך, ס'איז זיין שפראך. און ווי געזאגט אז מען איז, אונזער קינד וואס איז 8 חדשים אלט האט זייער ליב צו בעבלען, בע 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 בע, און אים גייט נישט אן צי מען פארשטייט וואס ער רעדט. אבער אז ער וועט שוין ווערן 6, 7, 8, 10 יאר אלט וועט ער יא וועלן מען זאל פארשטיין. ווער רעדט נאך ווען ער וועט ווערן 30 יאר אלט. און אויב ער וועט ווערן 30 יאר אלט און ער וועט פלוצים זיך באזעצן, איך ווייס, אין כינע, און מוזן זיך אויסלערנען כינעזיש, וועט אים זיין זייער שווער און ער וועט ווערן זייער פרוסטרירט אויב ס'וועט אים פעלן א ווארט. נו, אידיש איז דאך נישט כינעזיש, אבער אויב א מענטש לערנט זיך אויס אידיש אויפן שפיץ מעסער און דערנאך קומט איינער א אידישיסט און זאגט ניין, מוזט רעדן אידיש א גאנצן טאג, נו ווי אזוי? מען דארף האבן א שטארקן ווילן און מען דארף האבן די מיטלען און מען דארף האבן פאר דעם א חוש, יא, נישט יעדער האט א חוש פאר שפראך, איז ווידער האב איך פארגעסן וואס איז די פראגע, אבער פון איין זייט פארשטיי איך אז א מענטש וואס האט זיך געלערנט א יאר צוויי אין דער זומער פראגראם קען נישט מיטאמאל ווערן א פולנער אידיש רעדער, ווי אזוי? אז עס איז אויב ער האט נישט ארום זיך קיין סביבה. איז ס'איז זייער שיין צו פארלאנגען אז ער זאל רעדן אידיש מיט זיינע קינדער, אבער.